Buat kalian yang lagi nyari keyboard gaming yang udah berkualitas, nah gua saranin kalian beli keyboard dari Aula F75 Pro ini. Keyboard ini memiliki desain yang elegan seperti ini dan build kualitasnya ini menurut aku oke banget. Memiliki desain yang simple dan elegan nih, kalau ditaruh di meja kalian tentunya nggak bikin penuh meja dan tampilannya itu lebih estetik ya. Nah, untuk di lampu RGB-nya seperti ini ya, kalau kalian colokkan ke PC ataupun laptop kalian. Nah, untuk di keyboard Aula ini memiliki 3 koneksi seperti USB, Bluetooth wireless, dan Type-C. Nah, kalian juga bisa charger untuk keyboard ini, jadi bisa menggunakan wireless. Kalau kalian nggak pengen ribet pakai kabel, nah ini tuh udah wireless dan simple banget ya. Tinggal taruh aja, nanti kalau baterainya udah habis tinggal di charger aja. Nah, kalau kalian pengen gunain kabel, tinggal pakai Type-C ataupun pakai USB itu bisa banget ya, seperti ini.